agaibh agus fáilte ar ais. Inniu bé muid ag díriú isteach ar an pianó agus na nótaí ar fad atá ar an pianó. Is uairis an mhóirí an pianó agus feic sibh go bhfuil an nerid nótaí air agus tá siad ar fad difriúil an chéile. Tá an chud nótaí bána air agus tá an nerid nótaí dubha ar freisin. Béidir go dtugann sibse faoi deara go mbíonn na nótaí dubha i gcónaí i ngrúpaí go 3 nóta agus go 3 nóta. Breanna í hí san seo 3, 2, 3, 2, 3 agus mar sin 10 thuas. Tugann sé sin cúna domhain agus muid ag seanam is a bheith agin céim nóta go ddíreach atá muid ag seanam. Nis má haim hí san tíobh seo ar tíobh clé agus má chasan nóta. Tá sé an íseal. Ach má haim thuas an seo, tá na nótaí go 10 bín agus ard. Nis ardíonn chuile nóta agus muid a gol suas ar an scála ar a pianó. Agus tá mis sé go nóta bhána heaspáin Stephenis, le mé sibse in an cúpla nóta a amsú sib hain ar a pianó. Tá muid go tosú díreach sa lár leis an nóta béidir is tábhachtaí ar a pianó. Seo é C. Nis tá níos mó na nóta C amháin ar a pianó, agus bíonn an nóta C i gcónaí ag C faoin grúpa go 3 nóta ar a pianó. Nis an dúirtha sibse cúna gom na nótaí C ar fád a fháil waid bun go bór an pianó. Tusa muid hí san seo. Hían dó, hían dó, hían dó, hían dó, hían dó. Bhfuil is agaibh céimhéad cín atá an? Tá 8 cín air. Agus inis má bhreathnaid ar an nóta C, feiceadh sibh go bhfuil na nótaí sin ar fad mar chéile C atá an ach tá chuile cheann níos airde nó níos ísle ná chéile. Breannaid ar 2 C le chéile an seo nis. An C seo agus an C seo. Nis tá scála idir na nótaí seo. Agus tá mis sé go na nótaí seo a rá amach inis. C, D, E, F, G, A, B, C. Nó is féidir dó, ré, mi, fa, sol, lá, tí, dó a rá freisin. Sin an scála agus tá sé dinta sús go na nótaí sin. Inis má haim hí san seo bhain C seo go dtí an C seo, tá an scála díreach céanna an ach tá sé níos ísle. Má haim thuas an seo, tá sé níos airde. Nis má tá pianó agus is Somália, nó má tá méarchlár nó aonrad mar sin agaibh, breanna ar agus déon iirecht an nóta C a fháil agus an scála i dhéanamh sin. Agus sin ar fad weimse inniu, slán go fóill.